שלום עליכם, דעם נײַנטן אויגוסט 1856, אין יאנאווע, ליטע, איז געבוירן געווארן ליפא בן ציון נאוואכאוויטש, וואס איז שפעטער באקאנט געווארן ווי דער זיידע פון דער פראלעטארישער אידישער פאעזיע, מאריס ווינטשעווסקי. שוין אין דער פריער יוגנט האט ער זיך דערנענטערט צו די רוסישע רעוואלוציאנערע קרייזן, נאראדניקעס, פאלקיסטן, געשריבן לידער אויף רוסיש, און איז באקאנט געווארן אין די העברעאישע קרייזן ווי א שארפער פעליעטאניסט. זיינע ערשטע פובליקאציעס אין העברעאיש האבן זיך באוויזן אין המגיד אין 1875. מיט צוויי יאר שפעטער פארט ער אריבער קיין קעניגסבערג, וואו ווינטשעווסקי צוזאמען מיט אן אנדער פארברענטן סאציאליסט ליבערמאן רעדאגירט די סאציאליסטישע אויסגאבע אויף העברעאיש האמת. אין 1878 ווערט ער ארעסטירט און שפעטער ארויסגעשיקט פון דייטשלאנד. ווינטשעווסקי וואוינט אין לאנדאן וואו ער ווערט אקטיוו אין די קאמוניסטישע קרייזן. דא פובליקירט ער זיין ערשטן פעליעטאן אין אידיש דער גרענדע-פירער און שפעטער זיינע לידער. אין 1884 איז אין לאנדאן ערשינען דער ערשטער נומער פון דער צייטונג דער פוילישער אידל, רעדאגירט פון ווינטשעווסקי און זיין חבר אליהו וואלף ראבינאוויטש. דער נאמען האט געזאלט ווייזן די רייכע אידן אז די ארבעטער מאסן אין ענגלאנד שעמען זיך נישט מיט זייער יחוס. שפעטער איז דער נאמען פון דעסטוועגן געביטן געווארן אויף די צוקונפט. אין 1894 פארלאזט ווינטשעווסקי אייראפע און פארט אריבער קיין אמעריקע, וואו ער ווערט גלייך אקטיוו אין דער סאציאליסטישער באוועגונג. צוזאמען מיט זיינע חברים באטייליגט ער זיך אינעם גרינדן די צייטונג פארווערטס, וואו ער ארבעט נישט איין יאר, ווי אויך דעם ניו יארקער זשורנאל די צוקונפט. זייער פאפולער ווערן ווינטשעווסקי'ס פראלעטארישע לידער, באלאדעס, משלים, איבערזעצונגען פון דער אייראפעאישער ליטעראטור, ווי אויך זיין קאלום אין דער אויסגאבע ארבעטער פריינט, צעשלאגענע געדאנקען פונעם משוגענעם פילאסאף. אין 1921 ווערט ווינטשעווסקי א מיטגליד פון דער אמעריקאנער קאמוניסטישער פארטיי. מ'לייט אים איין אין סאוועטן-פארבאנד, וואו ער ווערט אויפגענומען מיט גרויס כבוד. אין די יארן 1927, 1928 גייען אין ניו יארק ארויס אלע ווערק פון ווינטשעווסקי, וואו זענען אויך איינגעשלאסן געווארן זיינע ארטיקלען און זכרונות. געשטארבן איז מאריס ווינטשעווסקי אין ניו יארק אין 1932. דער אידישער שרייבער יוסף טונקעל, וואס איז אין דער אידישער ליטעראטור מער באקאנט ווי דער טונקעלער, איז געבוירן געווארן אין באברויסק, ווייסרוסלאנד, אין 1881. זייער פרי האט ער ארויסגעוויזן א נטיה צו מאלעריי, איז ער צו 16 יאר אנגעקומען אין דער ווילנער צייכן-שול, אבער צוליב זיין קורצער ראיה האט ער נישט געקענט ווייטער אפגיבן זיך מיט מאלעריי און איז אריבער אויף א ליטערארישן דרך. אין 1901 האט ער דעביוטירט אין דער אויסגאבע יוד מיט פאלקסטימליכע לידער. גאר אין גיכן איז ער אוועקגעפארן קיין אמעריקע, וואו ער האט אין 1908 געגרינדעט דאס אילוסטרירטע וואכנבלאט פאר הומאר, וויץ און סאטירע, דער קיבעצער. און מיט א יאר שפעטער דעם פאפולערן זשורנאל דער גרויסער קונדס. צו זיין א סאטירישער שרייבער איז שווער אפנים איינזיצן אויף אן ארט, און אין 1910 קערט דער טונקעלער זיך אום קיין פוילן, וואו ער ארבעט אין דער ווארשעווער טאג-צייטונג מאמענט. דארט פירט ער אויך אן מיטן הומאריסטישן אפטייל דער קרומער שפיגל. דער טונקעלער פרואווט אויס זיין שרייבערישע פען אין פארשידענע פארמען פון קאמעדיע, דערציילונגען, פיעסעס, יומארעסקעס, אימפראוויזאציעס, אינסצעניזאציעס, מעשה'לעך פאר קינדער וכדומה. סוף זומער 1939, ממש פאר דער צווייטער וועלט מלחמה, לאזט זיך יוסף טונקעל אויף א טור איבער אייראפע און בלייבט שטעקן אין בעלגיע. נאך שווערע צרות, זיך איינשטעלנדיג דאס לעבן, גיט זיך אים אן אין פרילינג 1941 קומען קיין אמעריקע, וואו ער ווערט א שטענדיגער מיטארבעטער פון פארווערטס. לכתחילה נישט קיין געזונטער מענטש, האט אים דאס איבערגעלעבטע אין אייראפע נאך מער אונטערגעריסן דאס געזונט. יוסף טונקעל איז געשטארבן דעם 9טן אויגוסט 1949 אין ניו יארק.